Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yawmina hadha ila yaumil ba'si wan nahdah, amma ba'd. Ahmadu man istafa min ibadihi man sya'a bil wilayah wa khassasahu bihamli asrarihi wa jazabahu minhu ilayhi bisabiqil inayah wa ashkuruhu an manna alayna bil imani bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihi rabbaniyah wa waffaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyatis saniyah wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi dhahri abihi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fi sabilin nuri wa ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, inna dzikras salihin tanzilur rahmat, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin hadirat sekalian rahimakumullah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada siang hari ini kita bersama-sama di majelis ini dengan niat yang sama, yaitu bersilaturahim, dan kita bersama-sama memenuhi undangan Shahibul Bait atau yang punya hajat, yaitu Bapak Haris keluarga, yang mana kita pada siang hari ini bersama-sama tadi bersolawat kepada Rasulullah, kemudian memuji walinya Allah Subhanahu wa ta'ala, dan setelah ini kita bersama-sama sedikit mengulang kembali cerita atau manakibnya wali Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Samman Al-Madani. Jadi beliau yang lebih kita kenal dengan Tuan Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasan As-Samman Al-Madani, atau yang lebih kita kenal dengan nama Syekh Samman Al-Madani. Nah, disebutkan di dalam manakib beliau bahwa hari ini tepatnya 2 Zulhijjah, yaitu adalah bertepatan dengan hari wafatnya Syekh Samman Al-Madani atau tanggal wafatnya Syekh Samman. Nah, jadi Syekh Samman itu beliau adalah diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari Arba' 2 Zulhijjah tahun 1189 Hijriyah, yaitu hari ini bertepatan adalah 2 Zulhijjah tahun 1446 Hijriyah. Jadi kurang lebih hampir 300 tahun yang telah lewat beliau sudah diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi disebutkan kenapa jadi kita ini membaca manakibnya Syekh Samman Al-Madani, karena Syekh Samman itu mempunyai murid di Kalimantan ini, atau tepatnya di Kabupaten Banjar atau di Martapura, yang bernama Tuan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari, atau yang lebih kita kenal dengan Datuk Kalampayan. Nah, Syekh Samman punya murid banyak, dan tariqat Sammaniyah ini awal-awal tersebarnya adalah di benua Afrika. Jadi di sana banyak orang yang mengamalkan tariqat Sammaniyah. Bahkan akhirnya tersebar sampai ke Kalimantan, dan insya Allah artinya kita sekalian termasuk daripada sebagian muridnya Syekh Samman Al-Madani. Nah, jadi Syekh Samman Al-Madani itu adalah seorang wali
yang beliau itu diberikan Allah sebagai ahli syariat, ahli tariqat, dan ahli hakikat. Dan murid-murid beliau pun seperti itu juga. Jadi kalau ada orang bepadah wali tapi kada sing sembahyangan atau dustainya. Kalau ada orang bepadah wali tapi wudu aja kada bujur, berarti dustainya. Kalau ada orang bepadah wali tapi inya kada bisa istinja, kada bisa hal-hal syariat, maka itu adalah pengakuan yang sangat dusta bahasa kitanya. Jadi orang wali itu dimulai dari belajar ilmu syariat, belajar ilmu tariqat, artinya mengamalkan syariat tadi, lalu diberi Allah Ta'ala inya hakikat atau ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga menjadi orang yang hampir dan dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini diantara kebiasaan guru-guru kita, yaitu ketika tanggal 2 Dzulhijjah ini diajarkan oleh Tuan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Beliau merasa bersyukur kepada gurunya, lalu beliau baca setiap tanggal 2 Dzulhijjah, beliau kumpulkan anak muridnya dan keluarganya untuk mendengarkan cerita gurunya, yaitu Tuan Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Maka ini kebiasaan berdasarkan dari hadis Nabi, man la yashkurin nasa la yashkurillah. Siapa yang kada berterima kasih dengan manusia, maka orang itu sama dengan kada bersyukur dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi hari ini tanda syukur kita bisi seorang guru dari guru kita sekalian, dari guru-guru kita sampai kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad Samman Al-Madani. Nah, Syekh Samman itu adalah seorang yang hidup atau beliau itu bertempat tinggal di kota Madinah. Nah, jadi Sidin ini adalah orang yang bertempat tinggal di kota Madinah. Mulai lagi halus bahasa kitanya, sudah nampak kewaliannya Syekh Samman. Nah, makanya kita membaca manakibnya wali ini tujuan utamanya, satu, bersyukur kepada Allah, dua, mudah-mudahan kawa mencontoh gawiannya Syekh Samman Al-Madani. Yang kadang-kadang kita ini membaca manakib supaya duit banyak, rezeki bagus, warung payu, nah itu aja kadang-kadang. Atau anak bebini kada payu-payu, lalu benazar bila aku kena kawin, jangan membaca manakib. Sekalinya kawin, nah hanyar membaca manakib. Jadi manakib itu jadi ajang mencari rezeki aja bahasa kitanya. Nah, padahal orang bahari itu manakib ini supaya bisa mencontoh dan bisa mengambil ibrah daripada orang wali tersebut tadi. Nah, kalau barokah itu Bang, itu tambahan aja. Makanya diandakilah wadai, ada apa nih, cucur, ada apa ngarannya tuh, cincin, ada tapai, ada pisang. Nah, jadi kalau cucur supaya rajin menyucur, tapai supaya hajat tercapai, pisang supaya dompet kancang. Nah, jadi tergantung kita aja meniatakannya. Nah, jadi itu samaan orang bahari itu adalah sebagai doa. Jadi kalau pisang itu supaya dompet kancang. Yang ada percaya kan buati dompet itu pisang, maka insya Allah dompet pian bae kancang. Nah, jadi artinya halimau supaya jangan mamau dan layau. Nah, jadi Syekh Samman ini melajari murid-muridnya supaya murid-muridnya ini parak lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kadang-kadang orang terlalu kealiman syariat lalu menganggap remeh. Nah, jadi modelnya kayak apa? Orang tuh tahu belajar sifat, jar belajar wudu, ini wajib, ini sunnat, ini makruh, ini batal. Nah, karenanya tahu nang wajibnya aja, maka nang sunnat tadi kadang-kadang kada digawinya. Nah, orang wali tadi syariat itu
yang wajib dikerjakannya, yang sunnatnya berhimat pulang melaksanakannya. Nah inilah yang diajarkan oleh Tuan Sayyid Muhammad Sammal supaya murid-muridnya ini menjadi orang yang ahli syariat dan mengamalkan pulang syariat tadi dengan sebenar-benarnya dan sebaik-baiknya. Lalu kena timbullah hatinya itu orang nang parak lawan Allah itu lalu bahagia. Nyawa ini itu baik kebanyakan orang nang pina pusang aja. Kenapa? Padahal sembahyang rajin, puasa Senin Kamis, tapi pina mau kerja terus kepalanya. Kenapa? Karena sembahyang tadi hanya sekedar di lidahnya saja, hanya sekedar biannya jungkang ruwat aja bahasa kitanya. Tapi nya kada merasakan kenikmatan yang diberikan oleh Allah di dalam sholat itu tadi. Nah salah satunya di dalam Al-Quran sudah ada innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Orang yang sembahyang itu akan menjadi benteng bagi dirinya daripada perbuatan keji dan mungkar. Tapi masih banyak aja ibu-ibu tuh sembahyang tapi menyamati orang rajin. Tapi itu ibu-ibu di sana bang. Kalau di sini ya mirip lah kira-kira. Nah jadi kadang-kadang ada juga orang yang sembahyang, puasa, rajin, Senin Kamis, tapi bawa mamai lawan laki masih aja. Nah tapi di sini kada ada, di rumah kena nang ada. Nah jadi kadang-kadang ada orang tuh seperti itu. Nah inilah yang diajarkan oleh Syekh Samman, artinya sholat nang bujur-bujur supaya menjadi membekas di dalam hatinya. Itu adalah orang-orang yang tahu ilmu syariatnya, kemudian ia mengamalkan dengan baik dan kena akan dapat ngarannya ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah ini ngarannya orang tadi bujur-bujur berjalan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang sufi itu menamainya lalu orang-orang nang salik, artinya berjalan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nyamunnya ilmu itu diamalkan lalu pikiran ini tenang. Yang paling penting itu baik tauhid ini harus dikuati di akhir zaman nih tadi. Artinya yakin Allah memberi rizki. Kita nih yakinnya punya duit banyak. Punya kada sing duitan kena taungut. Nah ini orang bahari itu berduit kada berduit karena ya aja. Artinya selalu ingat bahwa ini punya berduit rizki dari Allah. Munnya kada sing duitan pulang ini belum diberi oleh Allah Ta'ala. Makanya wah ini banyak orang yang bunuh diri, ada yang pina gila sorangan, nah, jihi tertawa kena. Ini kenapa? Karena apa ngarannya tauhidnya kada tapi kuat lagi. Makanya ada kisah orang gila dibawa ke Sambang Lihom, lalu di apa ujar kita nih diinterview oleh dokter. Ujar dokter mat jar. Ya amat ngarannya nang gila nih, amat gila ngarannya. Nah jadi ujar dokter mat kenapa ikam jadi gila nih? Penyebabnya dokternya panjang jar, nyatakan waras kan lalu menyahuti amat nih. Penyebabnya panjang. Nah salah satunya ulun ini dulu kawin lawan janda, anak 3. Nah lalu kayak apa jar dokter tadi? Nah anak tiri ulun ini ganal sudah. Ternyata anak tiri ulun ini berpacaran lawan abah ulun. Nah, mbah itu kada sawat lawas, kawinlah anak tiri ulun ini lawan abah ulun itu tadi. Maka setelah itu ujar amat ini anak ya mama, mama ya anak. Kalau inya beparak lawan abah, kawin lawan abah mengiaunya mama. Tapi karena ini anak bini seorang, anak. Nah yang lebih membingungkan lagi jar amat setahun kemudian anak ulun itu apa ngarannya dianan lalu beranak. Nah setelah beranak ini karena ini anaknya anak tiri maka cucu oleh ulun. Lalu kalau dilihat di sana itu dang sanak karena lakinya abah seorang. Nah ujar amat ini nang bingung lagi setelah itu bini ulun pulang betianan. Nah setelah bini ulun itu betianan maka tambah bingung lagi jar amat tadi. Nah itulah nang mula ulun gila dokter ajar. Ujar dokter ulun gin mendengar anak gila juga sudah.
Pecamuh kisahnya. Nah jadi makanya hidup ini camuh artinya, jangan tapi dipikirakan. Kalau banyak dipikirakan gila kita, ya kayak Ahmad gila tuh tadi. Nah jadi makanya jangan tapi dipikirakan, karena kalau dipikirakan tambah pusang, tambah mauk. Nah itulah makanya ibu-ibu yang paling nyaman tuh ini baik kuota tuh kalau usah tapi diisi. Kenapa? Karena bila nyarancak mengisi lalu terbuka TikTok, lalu anak joget-joget aja tuh. Nah, lalu terbuka pengarannya YouTube, lalu anak mendownload aja pulang. Lalu terbuka WhatsApp, lalu anak melihat status orang aja lalu. Nah, lalu pulang terbuka. Nah, untung ada terbuka selawar kaum. Nah, terbuka selawar kaum, tinjak kaum jagarnya. Nah, jadi artinya kita ini kalau banyak memikirkan yang pina kada mengaruan, maka akhirnya memauki kepala seorang. Nah inilah yang kita pelajari daripada guru-guru kita itu, supaya di akhir zaman ini jangan sekali-kali kita pusang. Sebenarnya kalau belajar tauhid kada usah banyak-banyakin, belajar sifat kidam, artinya Allah tuh pendahuluan, nang lainnya kada ada nang pendahuluan pada Allah Ta'ala. Siapapun tetap terdahulu Allah Ta'ala juga. Artinya segala sesuatunya itu datang daripada Allah Ta'ala. Maka datang dari Allah itu dua aja, yaitu nikmat, bala, sakit, nyaman, sehat, garing, lapar, kanyang. Nah ini lapar bang pinanya. Nah jadi bilanya lapar tuh cagar kanyang, bilanya kanyang cagar lapar, bilanya berduit cagar kadesing duitan, bilanya kurus cagar lamak, bilanya lamak cagar bertambah lamak pulang. Nah, berarti gabau ngarannya. Jadi artinya semua itu tergantung kita. Nah ujar di dalam sifat dua itu bilanya datang tadi nang dua macam itu, di dunia ini cukup syukur sabar. Jadi bilanya syukur alhamdulillah, makanya nya kada tapi pusang. Jadi muhanya tuh pina tertawa aja terus, bahagia aja. Kenapa? Karena hidup tuh dinikmati. Nah makanya ibu-ibu nih amalannya kada usah pina macam-macam. Amalan Syekh Saman itu baik sini menyuruhi banyaki syukur, banyaki sabar. Apalagi ngaran sudah sabariyah tapi muha pina merangut terus. Nah ini ganti aja ngaran ampih sabar. Nah jadi makanya apabila kita itu mengamalkan apa yang dinasihatkan oleh Syekh Saman tadi, sidin itu melajari kita ini supaya ingat bahwa segala sesuatunya itu datang dari Allah. Nah datang dari Allah itu yaitu adalah cuma dua macam, mun kada ujian nikmat. Nah cuma dalam hal nikmat ini pun termasuk ujian juga. Berduit banyak ujian, kada sing duitan ujian, dua-duanya adalah ujian dari Allah. Tapi nang nyaman tuh duit banyak bang, perasa seorang. Cuma kadang-kadang Allah Ta'ala ini mengaturakan yang lebih baik tuh seperti apa. Nah Syekh Saman Al-Madani seperti itu. Ini kada kawa dapat keyakinan seperti itu tadi mun kada dilatih. Makanya orang yang sekolah pesantren itu terlatih kuat, tauhidnya kuat. Kenapa? Makan apa nang ada tertawa, alhamdulillah. Makan nasi mandi syukur, makan nasi putih alhamdulillah. Iwak hintalu bertambah, iwak ayam makinnya. Artinya syukur terus nih. Kada pernah ada merasa mengeluh, kada. Kalau pang kena bila makan hintalu gancang, makan iwak karing berkurang, makan ayam gancang pulang, makan sapi gancang lagi. Sapi nang makan kan gancangnya. Nah, jadi artinya ini semuanya adalah bentuk daripada pendidikan orang bahari supaya hidupnya itu bertambah bahagia, karena boy hidup ini kada lawas. Jadi kada usah pina pusang-pusang, apalagi di rumah pina berangutan aja dua laki bini. Sakit kepala. Jadi yang paling nyaman tuh di rumah tuh tertawaan, senyum, melihat muha laki tertawa, nang laki pulang melihat muha bini tertawa. Nah, kenapa? Karena bahagia itu adalah datangnya dari diri masing-masing. Jangan melihat muha laki tertangis.
melihat muka kawan di asrama menangis. Nah, kenapa? Karena ya tadi kepala mauk tarus. Nah, jadi ini datangnya dari seorang. Jadi melihat muka kawan walaupun pina hirang latat, alhamdulillah inya hirang. Jangannya putih, bisa kada ini andaknya. Nah, jadi artinya kita tuh selalu mensyukuri apa yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah yang diberikan pendidikan sesaman kepada murid-muridnya. Jadi kadang-kadang yang di manakib itu kan disebutkan yang namanya guru itu kada membebani muridnya. Tapi yang namanya guru itu ma'alih muridnya ini dari kebingungan menjadi paham, dari kesedihan menjadi bahagia, dari duka cita menjadi tertawa. Nah kayak itu juga kita mencari kawan. Makanya buat saya sama ini menasihati juga mencari kawan tuh cari kawan yang jangan pina pemusangan, jangan kawan pina sedih terus. Cari kawan tuh nang tertawa aja, tapi jangan juga tertawa terus. Nah gila pulang jagarnya. Nah jadi sesaman ini melajari kita karena apa? Karena Nabi pun menyebutkan seperti itu, aljar qobladar. Lingkungan dulu hanya rikam bertempat tinggal di sana. Kalau lingkungannya bagus, maka hasilnya pun akan bagus. Kita tuh kadang-kadang apalagi akan gini nih, wilayahnya teparak kurang sembahyang lalu anak sembahyang aja. Bila teparak kurang nang melandau kasing bangunan. Ada teparak kurang guring aja. Bila teparak kawan nang bodak HP aja. Bila teparak kawan main bola aja kadingat di diri. Bilanya teparak kawan nang anak babini aja juga. Tapi seorang ada payu-payu lagi. Nah ini masalahnya. Nah jadi makanya artinya apa nang diparakinya itulah nang kena akan jadi hasilnya. Makanya disebutkan seseorang itu, agama seseorang itu tergantung kawannya. Nah jadi itulah makanya kita harus bujur-bujur mencari kawannya. Nah saya saman mulai lagi halus itu gaulannya orang-orang nang ketujuh Al-Quran. Jadi saya saman tuh mulai lagi halus nang dipingkuti Quran, nang dipingkuti kitab, nang dipingkuti tafsir. Itu saya saman mulai lagi halus. Makanya sidin mulai lagi halus hobinya adalah Al-Quran. Ada kita ini mulai lagi halus tantaran unjun jadi pingkuti. Ya sampai tuha unjun juga ya. Nah ada juga nang saikongnya mulai lagi halus obeng jadi pingkutinya. Ya sampai tuha bengkel akhirnya. Nah jadi kan tergantung apa nang dipingkutinya. Ada juga nang saikong ini nang dipingkuti mulai lagi halus sapu aja. Nah cleaning service karena tuhanya. Nah jadi artinya tergantung apa nang dibiasakannya mulai lagi halus tersebut tadi. Namun mulai lagi halus dibiasakan anak tadi Al-Quran yang didengarinya inilah Sasaman Al-Madani. Bahkan kuitan sidin ini ma'antar sampai ke rumah guru tadi. Nah kada kayak wah ini tuh anak sekolah biarkannya turun ke kada mengaji. Lihat akan aja situ. Nah ini Sasaman kada diantar oleh orang tuanya kepada guru yang mendidiknya Al-Quran, kepada guru yang mendidiknya akhlak. Ada kita wah ini anak belajar mengaji kam tulak-tulak anak kayak situ turun ke kada kah. Yang penting kam bila orang lulus juga, bila tamat juga. Nah jadi wajar aja anak tuh mbahnya Tuhan membaca jalika jaja ujalimin. Nah kenapa? Karena mulai lagi halus nang kuitan kada mendidik Al-Quran. Nah untung juga bisa membaca. Nang sekongnya alif jangan membaca aja bejuju lagi. Kenapa? Karena kada dididik. Sudah tua nih umur 60 kada bisa mengaji. Nah ini sampai tuh di masa sekarang nih umur sudah 60 kada bisa mengaji. Ini suruh hidup ke tengah hutannya lagi. Kenapa? Karena TK Al-Quran banyak, TPQ banyak, kemudian lagi orang belajar mengaji mulai nang halus sampai nang tuha bangka ada. Nah ini mensawat kada bisa mengaji, maka nasib ngarannya. Artinya inya kada menjalani jalan nang supaya menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah kemudian yang terakhir, kita kada usah panjang-panjang karena
anakannya pina liut sudah padih berarti parut. Nah jadi amanikam padih yang tua makinnya padih lagi. Nah jadi terakhir yang paling penting itu di akhir zaman ini banyak kena orang yang kada percaya lawan walinya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita disuruh yakin-yakin, disebutakan di dalam Al-Qur'an itu sudah jelas, ala inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Jadi perhatian ujar Allah taala, wali-wali Allah itu tidak ada rasa takut dan tidak ada rasa sedih. Jadi kalau ada orang bepada wali tapi maungut jagawiannya, nah itu ngarannya dustainya. Nah wah ini pulang banyak orang mengaku wali berataan. Kita ini kan kadang-kadang bila pina bulang gana wali. Padahal coba lihat di Arab tuh, bulang gana tukang ajanya. Nah jadi artinya kada mesti juga penampilan itu. Coba kita pikirkan bahwa kadang-kadang bila HP itu murah, maka casingnya dicari nang pina begirarap supaya menutupi HP murah itu tadi. Nah bila HP iPhone tuh kada bekesingan supaya terbaca lawan kelihatan apal nang rongkang itu tadi. Nah ini walaupun apa ngaranya itu logikanya kan kayak itu. Nah kayak itu juga kita manusia kadang-kadang ada orang tuh pina bejas, pina sepatu mengkilap, dasi pina kancang, sekalinya maling. Nah jadi kada tentu juga ada yang pina buringisan aja, rasa lawar rabit, apa ngarannya baju pina ketiaknya beluang. Makanya banyak hutang juga bang. Nyata aja sudah nang bedasi aja kasing duitan, apalagi nang kasing bajuan makinnya. Nah jadi artinya kadang-kadang dilihat dari penampilannya. Nah itulah yang harusnya kita di akhir zaman ini jangan sedikit-dikit wali, dikit-dikit wali. Ada orang pina jalan betunduk, wali sidinjan. Wali apa? Kolesterol naik. Makanya kadang kalau lagi bangkat kepalanya tunduk aja. Ada nang sekongnya mata pina tunduk aja. Makanya mendownload jaga biarnya nah aja. Nah, jadi artinya kadang kalau juga jadi jaminan. Jadi ada juga nang pina di masjid tuh kita kadang kalau juga ini nah pina tunduk jadi kira berzikir benar. Makanya melihat WA aja membacanya. Nah cuma kita jangan juga buruk sangka. Nah jadi baik sangka itu yang paling penting. Makanya ciri wali itu satu pemurah, dua adalah baik sangka. Cuma jangan juga baik sangka ini waspada perlu juga di akhir zaman nih. Jangan baik sangka aja. Ada orang buka rumah seorang, mungkinnya umpat bejangok aja. Nah maling sekalinya. Nah jadi artinya baik sangka itu ada juga ilmu yang lain. Ada ngarannya tawakal, ada ngarannya artinya berikhtiar, usaha dan ikhtiar itu perlu juga dijaga. Nah inilah yang mudah-mudahan kita jangan sedikit-dikit wali. Nah paling penting itu jangan merasa diri pembaiknya. Nahnya kadang-kadang kita nih belajar lawan guru, nah rasa tuh guru seorang tuh itu pang nang wali seorangan. Yang lainnya walau ganyau berataan. Nah ini akhirnya jadi masalah. Artinya bila kada belajar ke situ itu kada wali lagi. Nah padahal apabila sama pahamnya ahli sunnah wal jamaah maka itu termasuk juga ngarannya guru. Cuma guru ini ada yang menurut kita cocok sama kayak dokter juga jadi Imam Ghazali. Artinya guru itu ada kayak dokter juga. Ada nang spesialis gigi, ada spesialis penyakit paru-paru. Nah kadang-kala seorang sakit gigi dibawa ke spesialis paru-paru. Nah lalu diberinya obat TBC, gigi kada ampe sakit, kemudian timbul mah naik. Nah kenapa? Karena salah membawa dokternya. Nah seperti itu juga ulama. Artinya kadang-kadangnya mahir di bidang sini, tapi kadang-kadangnya kada mahir di bidang sana. Artinya ada orang itu alim, hukum fikihnya tahu, tapi nya kada kawa mengajak orang lain untuk berzikir kepada Allah. Ada juga guru tadi membawai orang bisa, tapi nya dalam bidang lainnya kada kawa. Jadi manusia itu ada kekurangan, ada kelebihan. Nah kita sebagai orang awam melihat kekurangan dan kelebihan ini adalah menjadi ibrah,
dan menjadi pelajaran bagi kita sekalian. Nah, Syekh Saman Al-Madani itu umur sidin kada panjang. Sidin lahir tahun 1130 Hijriah dan beliau wafat pada tahun 1189 Hijriah. Nah, Syekh Saman itu kurang lebih berumur 59 tahun. Jadi kada panjang umurnya tapi isinya luar biasa. Ya, kadang-kadang ada juga orang umur panjang aja tapi gawian bedum aja. Nah, tuha sudah ya tuh di pos kamblingnya guplah aja sekali. Nah, ini artinya cuma kita jangan juga buruk sangka, siapa tahu karena akhir hayatnya sidin mati husnul khatimah. Nah, jadi kita mendoakan diri kita dan orang lain mudah-mudahan dalam keadaan kebaikan. Nah, Syekh Saman ini yang perlu kita jadi contoh, artinya umurnya handap tapi isinya panjang. Ya, di Jawa Wadai itu gana untuk nih, tapi puang dalamnya. Nah, ya kada mau kanyang juga, ada untuknya halus saja, tapi bantat. Nah, itu kanyang lakas. Nah, artinya ada orang itu apa ngarannya pinanya pina bagus di luarnya, tapi ternyata di dalamnya rusak. Nah, ada juga di dalamnya baik, tapi di luarnya kada melawanakan jar kita tuh. Nah, dua-duanya ini ada kelebihan, ada kekurangan. Jaka kawa tuh di luarnya bagus, di dalamnya juga bagus. Nah, itulah yang diajarkan atau dididik oleh Syekh Saman kepada murid-muridnya. Di antara karomatnya Syekh Saman yaitu banyak yang diriwayatkan bahari itu oleh murid-murid sidin, yaitu bilanya orang datang kepada Syekh Saman minta doa, maka doa sidin itu sangat mustajab. Apa di antara amalannya? Syekh Saman itu membaca tariqatnya, yaitu tariqat Samaniyah. Sidin berzikir pagi dan sore dan itu diajarkan kepada murid-muridnya. Nah, itu salah satunya kelebihan orang mengamalkan tariqat Samaniyah tadi, akan Allah berikan rizki nang luas di dunia, doanya mustajab, dan kena mati dijadikan dalam kelompok walinya Allah. Apalagi nang kurang. Jadi kalau kita pernah mengambil tariqat, mengambil ijazah tariqat Samaniyah, maka kita amalkan, maka ini menjadi satu wasilah untuk mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita ini kadang-kadang boy bilanya lagi hanyar ba amalan ni kada ingat di diri. Apalagi amalan sugih baca terus. Mbahnya sudah pina mulai berduit kada baca lagi. Nah, kena warung kada payu hanyar bahasa baca pulang. Hanya kayak itu bilanya ada masalah datang ke ada guru. Guru jar kayak apa minta banyu supaya warung ni payu. Jar guru jakanya kawa aku gin warung ko ni nang ku payu akan bapak mayu akan warung ikam. Nah, jadi intinya yang paling penting itu berdoalah lawan Allah Ta'ala, maka niscaya kita akan mendapatkan kebahagiaan. Jadi amalan itu kada usah banyak, yang penting diamalkan. Zikir kada perlu banyak-banyak, ada juga sekali berzikir 700.000, tapi 20 tahun kada berzikir lagi. Ada sekali disuruh guru baca sholawat jar supaya nyaman, dibaca semingguan baca sholawat aja, mbak itu kada terbaca lagi. Nah, jadi yang paling bagus itu khairul amal adwamu hawa in qalla. Sebaik-baik amal itu biar sedikit tapi ujar kita itu istiqomah. Nah, inilah yang paling sulit, inilah yang ujar kita para wali-wali Allah itu kenapa jadi bakaramat? Karena istiqomah. Karena al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Istiqomah itu lebih baik daripada 1000 karamah. Orang itu bakaramat tahan ditimpas, tahan berjalan di banyu kawa apa ngarannya hendak ke simpang 4 tuh pajam aja langsung bebuncalak, langsung simpang 4 misalnya timbul. Nah, ini sekalipun banyak karamatnya bersusunnya mengacak di kantong keluar duit misalnya, itu lebih harat orang sembahyang duha tapi istiqomah. Nah, jadi ini diberi Tuhan nikmat sembahyang duha istiqomah, lawan tadi diberi karamat nang bermacam-macam beribu-ribu karamatnya, tetap di hadapan Allah itu lebih mulia orang nang istiqamah di dalam menjalankan sunnahnya Rasulullah dan menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antara karamat Syekh Saman itu tadi bila orang bertawasul, orang bahari itu sampai bernazar, napakah? Karena bilanya aku ini jar baca manaqib Syekh Saman
insya Allah kabul. Ada orang tahu hutang benazar, cuma benazar ini disesuaikan juga boy. Yang ada semalam aku jar bilanya payu sepeda motorku itu aku kena menyembelih kambing membaca manakib Syekh Saman. Sepeda motornya Supra dijual 2,5, kambing harga 3.500.000. Jadi tuh hutang pulang jaganya kesan bayarin nazar tadi. Nah jadi makanya benazar tuh dilihat-lihat lawan kemampuan. Jangan dikit-dikit benazarnya bibinian nih kadang-kadang kayak itu. Ada anak-anak beranak nah mengiawabana lawan Syekh Saman. Ya Saman, ya Saman. Datang tukang iwak, makanya Saman tukang menjual iwak tuh ngarannya orang Sungai Tabuk. Kuriak-kuriak di muka rumah. Jadi artinya benazar betawasul. Jangan benazar tuh jangan belimpatan juga. Dilihat nang sesuai kemampuan kita masing-masing. Nah yang terakhir mulai tadi terakhir ada ampih juga lagi. Yang terakhir kita berdoa mudah-mudahan hajat kita berataan dikabulkan Allah. Mudah-mudahan hajat tuan rumah juga dikabulkan Allah. Mudah-mudahan kita diluaskan rezeki yang halal lagi berkah dunia akhirat. Dan mudah-mudahan dijauhkan dari segala bala dan musibah. Dan mudah-mudahan Allah bukakan pintu kebaikan, pintu rezeki bagi kita sekalian. Dan mudah-mudahan kita doakan saudara kita yang hari ini melaksanakan ibadah haji ke Baitullahil Haram. Semoga diberikan kesehatan, diberikan keselamatan, dijauhkan dari bala. Dan mudah-mudahan kita juga nantinya bisa melaksanakan haji ke Baitullahil Haram dan berziarah ke Madinatul Munawwarah. Dan mudah-mudahan Allah kabulkan hajat kita, khususnya hajat tuan rumah dikabulkan Allah. Hajat dunia dengan kemudahan, hajat akhirat dengan ampunan Allah. Amin. Allahumma amin. Sebelum kita berdoa, ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha. Salah khilaf mohon ampun, maaf. Akhirul kalam. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.